الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد tahun 2023 ini berketepatan dengan
Idul Adha 1444 Hijriah. Kami dari Takmir Masjid Ainul Yaqin dan kita semua bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala bahwa kita telah dipercaya untuk mengelola hewan kurban. Pada tahun ini Masjid Ainul Yaqin mendapatkan tugas untuk menyembelih hewan kurban sebanyak 24 ekor, terdiri dari 12 sapi kemudian 12 kambing. Panitia ini jumlahnya hampir 160 personil akan melaksanakan penyembelihan, pemotongan, pengeratan, penimbangan, kemudian pendistribusian. Adapun pendistribusian ini meliputi ring 1, ring 2, ring 3 di Noyo dan Telogomas, kemudian kedua warga binaan Unisma dan Masjid Ainul Yaqin. Dan para lembaga yang mengajukan permohonan ke Masjid Ainul Yaqin untuk dengan ini jumlahnya 36 lembaga meliputi panti asuhan, pondok pesantren, sekolahan, madrasah, masjid dan lembaga-lembaga sosial lainnya. Kami mohon doa agar pelaksanaan ini berjalan dengan lancar, aman, terkendali dan tidak ada hal-hal yang merugikan kami sebagai panitia maupun mustahik yang akan menerima. Bapak-bapak dan ibu-ibu sekalian, sekali lagi kami ucapkan terima kasih kepada khususnya kepada Mutohi yang telah menyerahkan hewan kurban. Selanjutnya inilah yang dapat kami sampaikan pada hari ini. Semoga kita mendapatkan barokah dari Allah Subhanahu wa taala. Untuk hari ini, untuk imam dan khatib salat Idul Adha di Masjid Ainul Yaqin ini, untuk khatibnya akan disampaikan oleh Bapak Profesor Dr. Haji Agus Maimun MPD dan Imam Al-Ustaz Ali Zainal Abidin Al-Habis. Demikianlah pengumuman kami mewakili Amir Masjid. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الصلاة سنة لعيد الأضحى ركعتين جامعة رحمكم الله. الصلاة جامعة، الصلاة جامعة، الصلاة جامعة رحمكم الله. الصلاة والسلام على محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. صلي سنة اليوم للأضحى ركعتين في المستقبل إماما. الله أكبر. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين وإذ جعلت البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وأهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر قال ومن كفر فأمتئه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر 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 بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم
هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارك مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله آمنا بالله الله أكبر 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 يا معاشر المسلمين وزمرة المؤمنين رحمكم الله اعلموا أن يومكم هذا يوم عيد الأضحى ويوم السرور ويوم المغفور أحل الله لكم فيه الطعام وحرم عليكم فيه الصيام فإذا صعد الخطيب على المنبر أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله أنصتوا واسمعوا وأطيعوا لعلكم ترحمون اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد اللهم قو الإسلام من المؤمنين والمؤمنات
والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات وانصرهم على معاند الدين رب اختم لنا منك بالخير ويا خير الناصرين برحمتك يا أرحم الراحمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله أكبر الله أكبر Allahu Akbar. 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 Walillahil hamd. Allahu Akbar kabira. Walhamdulillahi katsira. Wa subhanallahi bukrata wa asila. La ilaha illallah wahdah. Sadaqa wa'adah wa nasara 'abdah wa azza junda wa zamal ahzab wahdah la ilaha illallah wallahu akbar Allahu akbar walillahil hamd alhamdulillah alhamdulillahil qa'il walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin Amma ba'd fa ya ibadallah Usikum wa nafsi bittaqwallah faqad fazal muttaqun Jamaah salat Idul Adha rahimakumullah Alhamdulillah Suma Alhamdulillah Puji syukur marilah kita panjatkan kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala Yang dengan taufik dan hidayahnya Kita semua kaum muslimin dapat merayakan hari raya Idul Adha Dengan tenang dan khidmat Dan dapat melaksanakan sholat id dengan khusyuk dan tumakninah Dalam naungan keridhaan Allah subhanahu wa ta'ala Jamaah sholat Idul Adha yang berbahagia Ada dua peristiwa penting yang tidak bisa lepas dari hari raya Idul Adha Kedua peristiwa tersebut adalah ibadah haji dan kurban. Alhamdulillah, pada saat ini kedua ibadah tersebut dapat kita laksanakan dengan khidmat pasca pandemi COVID-19. Ini berbeda dengan tahun lalu, 2022, yang waktu itu COVID-19 belum mereda 100%, dan juga penyakit mulut dan kuku hewan yang mewabah di mana-mana. Tentunya semua itu ketentuan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang tidak bisa kita elakkan. Kita harus meyakini bahwa Selalu ada hikmah besar yang terkandung dalam setiap peristiwa yang terjadi dan itu merupakan ketetapan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Seperti kita ketahui bersama, pasca pandemi COVID-19, Jamaah Haji Indonesia tahun 2023 ini diberangkatkan ke tanah suci dengan kuota 100%. Semula jumlah Jamaah Haji Indonesia sebanyak 221.000 jamaah. Kemudian mendapatkan kuota tambahan jamaah haji sebanyak 8.000 orang jamaah sehingga jumlahnya sebanyak 229.000 jamaah. Jumlah ini terdiri atas 211.320 jamaah haji reguler dan 17.680 jamaah haji khusus dengan jumlah petugas sebanyak 4.200 orang. Kuota haji tahun ini paling banyak dalam sejarah jamaah haji Indonesia. Karena pada waktu normal tahun 2019, Indonesia mendapatkan kuota haji 221.000 jamaah. Tahun 2022 yang lalu, jamaah haji Indonesia mendapatkan kuota 92.825 jamaah haji reguler dan 7.226 kuota haji khusus, sehingga jumlahnya sebanyak 100.051 jamaah calon haji atau 50% dari kuota nasional. Semua itu merupakan kesepakatan pemerintah Arab Saudi dan Indonesia. Bagi calon jamaah haji yang seharusnya bisa berangkat tahun 2023 dan sekarang tidak bisa berangkat karena adanya kenaikan ongkos biaya haji atau ada kendala lainnya, keputusan ini tentu sangat berat untuk diterima. Setelah sekian lama menunggu antrian kuota haji dengan berbagai macam usaha untuk melunasi ongkos naik haji dan menjaga ritme kehidupan agar selalu sehat, Namun giliran saatnya berangkat harus mengalami penundaan
karena keterbatasan dana atau adanya kendala lainnya termasuk kesehatan. Namun ada hikmah besar yang bisa diambil dari peristiwa ini, di antaranya adalah kesabaran dan kepasrahan. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Quran surat Al-Anfal ayat 46. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'atillahu rasulahu wa la tanazzaw wa tafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru innallaha ma'as sabirin. Dan taatilah Allah dan Rasulnya, dan janganlah kamu berselisih yang menyebabkan engkau menjadi gentar dan kekuatanmu hilang, dan bersabarlah. Sungguh Allah beserta orang-orang yang sabar. Jamaah salat Idul Adha rahimakumullah. Kesabaran sendiri adalah sikap yang paling dibutuhkan dalam menjalankan ibadah haji. Dalam ibadah haji, kesabaran juga bisa menjadi ukuran mabrur atau tidaknya haji yang dilaksanakan. Mulai dari pendaftaran sampai dengan pelaksanaan dan kembali ke tanah air. Tanpa kesabaran, jamaah haji tidak akan mungkin mampu melewati rangkaian ibadah yang memerlukan kekuatan mental dan fisik seperti tawaf, sa'i, wukuf di Arafah, dan melempar jumroh. Ini merupakan hikmah kepada calon jamaah haji yang ditunda keberangkatnya untuk semakin melatih kesabaran sebelum waktunya berangkat nanti. Insya Allah, kesabaran dalam menerima penundaan ini nantinya akan menjadi wasilah kemabruran haji kelak. Amin amin ya rabbal alamin. Hikmah kedua adalah kepasrahan atau tawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Terkait dengan hal ini, Allah Subhanahu wa taala pun telah memberikan panduan. Jika kita memiliki tekad bulat dalam melaksanakan sesuatu, maka kita harus pasrah diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Hal ini termaktub dalam penggalan ayat 159 surat Ali Imran sebagai berikut. Fa idza zamta fatawakkal Allah innallaha yuhibbul mutawakkilin. Apabila engkau telah membulatkan tekad, maka bertawakallah kepada Allah. Sesungguhnya Allah mencintai orang-orang yang bertawakal. Dengan ditundanya haji tahun ini, para calon jamaah haji harus yakin dan pasrah kepada Allah, karena itu juga merupakan ketetapan Allah. Haji sendiri adalah ibadah yang harus diawali dengan kepasrahan, karena harus pergi jauh meninggalkan orang-orang yang dicintai dan harus berjuang menyelesaikan rangkaian kewajiban dan rukun haji. Kain ihram warna putih yang dipakai jamaah pun sudah menandai bahwa para jamaah haji pasrah atas takdir Allah, seperti mayit yang terbungkus kain kafan. Dengan kepasrahan ini tentunya akan menjadikan para calon jamaah haji lebih tenang dalam beribadah. Jamaah salat Idul Adha rahimakumullah. Ibadah kedua yang mengiring Idul Adha adalah berkorban. Ibadah korban yang dilakukan oleh umat Islam, yakni dengan penyembelihan hewan korban pada setiap Zulhijjah dan hari Tasyrik. Hewan boleh dijadikan untuk korban adalah unta, sapi, dan kambing atau domba. Ibadah korban sama halnya dengan ibadah haji, bersifat simbolik. Korban bukanlah sebuah ritual menumpahkan darah untuk mendapatkan pertolongan Allah melalui kematian makhluk lain. Korban bagi umat Islam adalah ungkapan terima kasih kepada Allah atas limpahan rezeki dengan cara berbagi makanan berharga kepada mereka yang tidak mampu. Lebih daripada itu, korban bisa menjadi bukti kepekaan sosial masyarakat yang mampu terhadap yang lemah. Korban semakin memberikan kesadaran kepada kita bahwa harta yang kita miliki bukanlah mutlak milik kita. Harta dan materi di dunia hanya titipan Allah semata yang di dalamnya terdapat hak orang lain. Kenikmatan yang kita rasakan tidak akan berkurang sedikit pun ketika harus dibagi dengan orang lain melalui pembelian hewan korban. Kita harus menyadari bahwa sesungguhnya hakikat memberi adalah menerima. Manusia tidak perlu khawatir karena nikmat Allah Subhanahu wa taala sangatlah banyak. Saking banyaknya nikmat Allah, kita tidak akan bisa menghitungnya. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa in ta'uddu nikmatallahi la tuhsuha, innallaha laghafurur rahim." Dan jika kamu menghitung-hitung nikmat Allah, niscaya kamu tidak dapat menentukan jumlahnya. Sesungguhnya Allah benar-benar Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Quran surat An-Nahl ayat 18. Dengan perkorbanan harta melalui hewan korban ini, kita juga akan mampu semakin dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Hal ini selaras dengan makna korban itu sendiri, yakni berasal dari bahasa Arab qoroba yaqrubu kurban wa kurbanan wa kirbanan, yang artinya dekat. Sehingga korban adalah mendekatkan diri kepada Allah dengan mengerjakan perintahnya. Dari paparan tersebut kita bisa menarik dua hikmah dari ibadah korban. Yang pertama adalah hikmah vertikal,
yakni semakin dekatnya kita kepada Allah Subhanahu wa taala, dan hikmah horizontal yakni kedekatan dengan sama manusia dengan saling berbagi rezeki kepada masyarakat yang membutuhkan. Jamaah salat Idul Adha rahimakumullah, tidak ada suatu rahmah atau musibah yang ada pada diri seseorang, hartanya atau keluarganya, melainkan dengan qada dan qadar Allah. Barang siapa beriman kepada Allah, qada dan qadarnya, niscaya Allah akan memberikan petunjuk kepada hatinya dengan berserah diri kepada perintahnya dan ridho dengan takdirnya, dan Allah Maha tahu atas segala sesuatu, tidak ada satu pun yang luput darinya. Seseorang tidaklah ditimpa sesuatu yang tidak diinginkannya kecuali dengan izin Allah, ketetapan dan takdir Allah. Barang siapa beriman kepada Allah, niscaya Allah membimbing hatinya untuk menerima perintahnya dan rela kepada keputusannya. Allah membimbing kepada ketaatan, keadaan yang terpaksa, perkataan dan perbuatan terbaik, sebab dasar hidayah adalah hati, sementara anggota badan adalah pengikut. Allah Maha mengetahui segala sesuatu, tidak ada sedikit pun yang samar baginya. Untuk itu kita harus tidak henti-hentinya ikhtiar dan berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar kita selalu mendapatkan rahmah dan terbebas dari musibah, bahkan mendapatkan maunah dari hidayah Allah Subhanahu wa taala. Kita harus yakin bahwa doa kita akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagaimana janji Allah dalam Quran surat Al-Mu'min ayat 60 sebagai berikut. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Dan Tuhanmu berfirman, berdoalah kepadaku, niscaya akan kuperkenankan bagimu, sesungguhnya orang-orang yang menyombongkan diri dari menyembahku akan masuk neraka jahannam dalam keadaan hina dina. Merujuk pada ayat tersebut yang dikaitkan dengan konteks sekarang, maka alternatifnya adalah kita harus ikhtiar dan selalu berdoa kepada Allah. Untuk itu sikap yang harus kita ambil adalah meyakini bahwa segala rahmah musibah merupakan qada dan qadar Allah. Dengan demikian manusia diharuskan kembali kepada jati dirinya, yaitu ada yang maha kuasa di balik semua yang ada di muka bumi ini. Inilah sebenarnya kesabaran diri sebagai seorang hamba Allah, agar mampu menyadari keadaan yang di sekelilingnya, ucapan dan tindakannya. Memiliki sadar diri bukan sekedar melakukan ibadah individual, rajin sholat jamaah, puasa dan haji, tetapi juga ibadah sosial, yaitu mampu memperhatikan lingkungan masyarakatnya dengan baik. Apa artinya rajin sholat jamaah dan umroh atau haji berkali-kali, tetapi tidak ada kesadaran untuk berbagi kepada sesama yang membutuhkan? Islam seperti ditunjukkan Nabi dan para sahabat mengajarkan kepada kita dua ibadah tadi. Ibadah individual ditunjukkan dengan ibadah yang sifat vertikal, hablum minallah. Ibadah sosial ditunjukkan dengan ibadah yang bersifat horizontal atau sosial, hablum minannas. Firman Allah dalam Quran surat Al-Hajj ayat 77 sebagai berikut. Ya ayyuhalladzina amanu rka'u ma'asjudu. Ya ayyuhalladzina amanu rka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Hei orang-orang yang beriman, rukuklah kamu, sujudlah kamu, sembahlah Tuhanmu dan perbuatlah kebajikan supaya kamu mendapat kemenangan. Ada dua perintah dalam ayat ini. Pertama, perintah rukuk dan sujud alias sholat yang mewakili ibadah formal. Kedua, perintah berbuat kebajikan yang mewakili ibadah sosial. Menurut Imam Ar-Razi, sholat itu bagian dari ibadah dan ibadah bagian dari kebajikan. Jadi kebajikan itu bersifat umum, di dalamnya terkandung ibadah formal dan ibadah sosial sekaligus. Inti dari ibadah sosial menurut Ibnu Abbas, seperti dikutip banyak ahli tafsir, adalah silaturahim dan keluhuran budi pekerti. Keduanya memiliki semangat kemanusiaan dengan masyarakat tertan tinggi. Silaturahim seperti diketahui mendorong kita mampu membangun hubungan dan komunikasi yang baik dengan sesama manusia, terlebih dengan orang-orang yang masih berkerabat. Hadirin jamaah salat Idul Adha rahimakumullah, agar kita bisa melaksanakan aktivitas ibadah tersebut dengan baik dan benar, maka marilah kita ikuti dengan berdoa. Sebagai insan beriman, kita harus yakin bahwa semua itu atas kehendaknya. Maka berdoa agar kita diberi kesehatan dan keselamatan, serta kelapangan rezeki merupakan keniscayaan, termasuk doa agar kita bisa berkorban setiap tahun, sehingga bisa berbagi kepada sesama yang membutuhkan. Mudah-mudahan kita bisa melaksanakan ibadah dengan aman dan lancar, sehat walafiat, dan kita mendapatkan kehidupan yang damai dan setara di bumi Indonesia tercinta ini. Amin amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر ولقد ضل والكفر في القرآن العظيم ونفعني وإياك بما فيه من الآيات والذكر الحكيم أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروا إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وأنعم وتفضل وبارك لجلالك وكمالك على زين عبادك وأشرف عبادك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم ورضي الله تبارك وتعالى عن كل الصحابة أجمعين. الله أكبر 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 الحمد لله الحمد لله رب العالمين Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu rasuluh arsalahu rahmatan lil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allah ta'ala fi kitabil karim, Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum waladina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ittaqila haitsuma kunta wa atbi sayyi'atal hasanata tamkuha wa khaliqin nasa bi khulqin hasan. Allahumma rda 'anil khulafa'i ar-rasyidin wa an jami'is sahabati wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin wa 'alaina ma'hum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka imanan kamilan wa yakinan shodiqan wa qalban khashi'an wa lisanan dzakiran wa taubatan nasuha. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al hayya'i minhum al amwat innaka samin qaribun mujibud da'wat ya qadiyal hajat. Rabbana fa anal ghala wal bala wal waba wal fasha wal munkar wal bagh ma dhahara minha wa batan fi baladina dakhasa wa min buldanil muslimin amah innaka ala kulli syai'in qadir. Allah aina la dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma arinal haqqo haqqo rizna tiba'ah wa arinal batila batila wa rizna jitinabah. Ya ayyuha nafsul mutmainnah irji'i ila rabbika radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wa adkhuli jannati. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah wa la taj'al su'al khatimah. Allahumma arzuqna taubatan nasuha qablal maut. Allahumma yumqalibal qulub tsabbit qulubana ala dinik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Atinal jannata mal abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Subhana rabbil izzati amma yasifun wa salamun al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ibadallah, innallaha yu'minu bil adl wal ihsan wa idza idil qurba hanifasya wal muqaribaz ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Wa la dzikrullahi akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala Muhammad ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Allahumma shalli ala Muhammad ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Allahumma shalli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Kesabaran di dalam menghadapi kehidupan. Jadi tema ini memang kita usung dalam rangka untuk menyikapi kondisi yang sekarang ini.
terutama dalam melaksanakan haji dan juga di dalam melaksanakan kurban. Semua itu memang membutuhkan kesabaran, terutama haji. Tadi saya sampaikan memang haji itu kan mengalami antrian yang panjang. Antrian panjang, pelaksanaan juga melelahkan. Jadi memang, dan di sana pun kita menghadapi banyak orang dari berbagai suku, negara yang masing-masing berbeda adat istiadatnya. Untuk itu seringkali mungkin secara fisik atau secara mental kita berbenturan. Maka kita ingin bahwa semuanya kita hadapi dengan kesabaran yang tinggi. Dan juga misalnya tadi bagi para calon jamaah haji yang kebetulan tidak bisa berangkat, ya terimalah itu dengan kesabaran yang tinggi. Insya Allah dengan kesabaran itu akan memberikan hikmah yang luar biasa dalam rangka untuk memberikan pembelajaran di dalam hidup kita. Maka pembelajaran hidup itu harus dilandasi dengan kesabaran. Insya Allah dengan kesabaran yang tinggi, maka semua harapan, tujuan dan doa kita insya Allah akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Innallaha ma'as sabirin. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala umurid dunya waddin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Yang terhormat Rektor Universitas Islam Malang Profesor Dr. Haji Maskuri MSI, yang terhormat pimpinan yayasan beserta jajarannya, yang kami hormati Direktur Masjid dan Pesantren Ainul Yakin DRH Kiai Haji Zainul Fadli MKes, dan yang kami hormati para alim ulama, tokoh masyarakat serta seluruh hadirin yang berbahagia. Puji syukur marilah kita panjatkan kehadirat Ilahi Rabbi, yang mana pada kesempatan kali ini kita semua bisa berkumpul bersama dalam acara seremonial penyerahan dan penyembelihan hewan kurban 1444 Hijriah dalam keadaan sehat walafiat. Salawat serta salam semoga senantiasa kita tercurahkan kepada junjungan alam, yakni Habibana wa Nabiyana Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yang mana telah membawa kita dari zaman kegelapan, yakni Ad-Dinul Islam wal Iman. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, mengawali acara pada pagi hari ini, marilah kita buka kegiatan ini dengan membacakan suratul Fatihah dengan harapan semoga acara dapat berjalan dengan lancar tanpa halangan suatu apapun. Ala hadihin niyah wa ala kulli niyatin sholihah al-Fatihah. Amin amin ya rabbal alamin. Hadirin yang berbahagia, untuk menambah keberkahan, marilah kita bersama-sama melantunkan sholawat Nuril Anwar. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma salli ala Nuril Anwar wa siril asrari wa tiryakil aghyam wa miftahi babil yasari sayyidina wa maulana Muhammadinil muqtam wa aliyil athhari wa ashabihi الأخيام عدد نعم الله وإفضاله.
Hadirin yang berbahagia, acara selanjutnya yakni sambutan-sambutan. Sambutan yang pertama akan disampaikan oleh Direktur Masjid dan Pesantren Masjid Ainul Yaqin, yang akan disampaikan oleh beliau DRH Kiai Haji Zainul Fadli Mkes. Untuk itu kepada beliau ta'ziman wa ihtiraman kami haturkan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in. Tsumma shalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'du. Masjid Ainul Yaqin Unisma melaksanakan amanah dari para mudhofif untuk menyembelih dan mendistribusikan hewan-hewan kurban sebagai rangkaian ibadah di bulan Dzulhijjah. Atas nama keluarga besar Masjid Ainul Yaqin Unisma, kami mengaturkan terima kasih dan penghargaan setinggi-tingginya atas kepercayaan para mudhofif sekalian yang telah mengamanahkan hewan kurbannya melalui Masjid Ainul Yaqin Universitas Islam Malang. Kami sekaligus mohon doa restu, mudah-mudahan dapat menyelenggarakan dan melaksanakan amanah ini dengan baik. Insyaallah para panitia berikhtiar maksimal untuk sungguh bisa melaksanakan amanah ini dan menyampaikan kepada mustahik daging. Pada tahun ini jumlah sapi yang disembelih sebanyak 12 ekor dengan nama-nama yang tertera di belakang kami ini. Jadi tidak kami baca satu persatu, tapi insya Allah sudah cukup jelas, termasuk dari Bank Syariah Indonesia, sapi sedekah kurban istilahnya dari Bank Indonesia, Bank Syariah. Kemudian ada 11 ekor kambing dari para mudhofi yang sudah tercantum. Jazakumullah ahsanal jaza, taqabbalallah tuhayakum, amin ya rabbal alamin. Selanjutnya, apabila di dalam penyelenggaraan mungkin ada banyak keterbatasan, kekurangan, tentu kami penyelenggara dengan rendah hati mohon maaf yang sebesar-besarnya. Tetap kami mohonkan doa dan ikhtiar, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berkenan menerima ibadah kurban Bapak Ibu sekalian dan kelak mendapatkan balasan lebih agung dari Allah Subhanahu wa taala di akhirat nanti. Amin ya rabbal alamin. Demikian yang dapat kami sampaikan, kurang lebihnya mohon maaf. Allahumma fiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambutan yang kedua akan disampaikan oleh Wakil Rektor 1. Untuk itu kepada beliau kami haturkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Shalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar fa shalli li rabbika wanhar. Inna sani'aka huwal abtar. Pada hari ini kita sudah tiba pada hari raya Idul Kurban yang di dalamnya ada ajaran sunnah untuk berkurban seraya meneladani keikhlasan, ketakwaan dari Nabiullah Ibrahim alaihissalam dan Nabi Ismail alaihissalam. Tentu pada kesempatan kali ini atas nama pimpinan Universitas Islam Malang, kami menyampaikan terima kasih dan penghargaan setinggi-tingginya atas kepercayaan Bapak Ibu mitra dari perbankan dan juga dari lembaga-lembaga lain yang telah mempercayakan penyembelihan dan juga penyaluran hewan kurbannya melalui Universitas Islam Malang, dalam hal ini yang secara teknis dilaksanakan oleh takmir panitia dari Masjid Ainul Yaqin Unisma. Teriring doa tentu mudah-mudahan kurban yang telah Bapak Ibu laksanakan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala dan semakin mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala, meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala.
tentu sekiranya ada kekurangan dalam penerimaan, dalam pemrosesan, dan juga dalam penyaluran, nanti kami atas nama pimpinan Universitas Islam Malang menyampaikan permohonan maaf yang sebesar-besarnya. Terima kasih kepada semua panitia yang sudah berusaha dengan sedemikian rupanya mengupayakan semua proses akan berjalan dengan baik. Mudah-mudahan semuanya dicatat Allah oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai amal ibadah, amal soleh, dan Allah akan membalasnya dengan beribu-ribu kebaikan. Mohon maaf kalau ada kekurangan, saya kira itu saja yang bisa kami sampaikan. Sekali lagi terima kasih Bapak dan Ibu semua. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambutan yang terakhir sekaligus doa akan disampaikan oleh pihak yayasan. Kepada beliau, Dr. Haji Muhtar Data, MPD, kami haturkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wahdah, sadaqa wa'dah, wa nasara abdah, wa a'azza jundah, wa hazamal ahzaba wahdah. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang saya hormati, mewakili jajaran Yayasan Universitas Islam Malang, dari Dewan Pembina, dari pengurus, dan dari pengawas Yayasan Universitas Islam Malang, menyampaikan rasa gembira karena kebersamaan yang telah dibina ini telah berjalan dengan baik, ya. Jadi bukti kebersamaan itu terlihat sekali pada kegiatan penyembelian hewan korban pada hari ini. Kepada takmir masjid Ainul Yakin beserta seluruh panitia, kami sampaikan selamat dan terima kasih atas kerja kerasnya beserta seluruh jajaran panitia yang telah mengondisikan penyembelian hewan korban ini dengan baik. Kepada bapak-bapak dan ibu-ibu, mudah-mudahan diberikan umur yang panjang, jadi kesehatan sehingga bisa berkorban lagi pada tahun depan. Amin ya Rabbal Alamin. Jadi saya kami akan mendoakan, ya, doa selamat saja. Kalau doanya korban nanti ada yang ahli, ya. Jadi Ustaz Zainul Badri, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan syakirin, hamdan naimin, hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazida. Ya Rabbana lakal hamdu wa lakal syukru kama yambagi li jalali wajikal karimi wa adimi sultani. Allahumma inna na'udu bika min jahdil bala wa tarkis siqa wa su'il qada wa samadadil adha. Allahumma inna nas'alukal afwa wal afiyata fit dini wa dunya wal akhirah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasada. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa adkhilnal jannata ma'al abrari ya aziz ya ghafur ya rabbal alamin. Ya muqallibal qulub tsabbit qulubana ala dinik. Allahumma ij'al auladana wa talamidana wa dhurriyyatina min ahli ilmi wa ahli ibadah wa ahli khair wa la taj'alna wa iyyam min al-dhair. Wassalamualaikum sayyidina Muhammadin wa ala ali wa sahbi ajmain walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia,
acara selanjutnya, yakni simbolis penyerahan hewan kurban. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-Ibu hadirin pemirsa Gajahnya TV yang kami hormati dan mudah-mudahan selalu dalam kondisi sehat walafiat atas ridha Allah Subhanahu wa taala. Kami mengucapkan selamat Hari Raya Idul Adha 1444 Hijriah. Mudah-mudahan hari ini kita bisa bersama-sama menekuni dan meneladani kisah Nabiullah Ibrahim. Perlu saya sampaikan, untuk saat ini Masjid Al Yakin Unisma melaksanakan kegiatan penyelenggaraan penyembelian hewan kurban yang dilaksanakan di area parkir belakang kampus Universitas Islam Malang dengan 12 hewan kurban sapi dan 11 ekor kambing. Ini yang disembelih di lingkungan kampus Universitas Islam Malang. Sedangkan yang disembelih di luar Universitas Islam Malang, kami mendistribusikan di mitra-mitra kampus yang terdiri dari pondok-pondok pesantren, lembaga pendidikan, sekolah dari MI, madrasah sanawiyah sampai aliyah. Ini mitra-mitra yang kita berikan hewan kurban di luar masjid kampus Unisma. Jadi kalau di total pelaksanaan kurban pada tahun ini Unisma menyembelih kurang lebih sekitar 22 ekor sapi dan kurang lebih sekitar 20 ekor kambing. Untuk itu harapannya kurban ini akan kita distribusikan, akan kita salurkan kepada masyarakat lingkungan sekitar Unisma, baik dari lingkungan Dinoyo, Tatak Surya, bahkan Samarjosari ataupun Blok Gemas. Karena memang tujuan diantara kita berkurban adalah mendekatkan diri kepada Allah dan juga mendekatkan diri kepada manusia, masyarakat, sehingga kita dari Civitas Akademika Unisma selalu memberikan manfaat yang terbaik kepada lingkungan sekitar. Dan mudah-mudahan harapannya dengan hewan kurban ini bisa dinikmati oleh sebagian masyarakat baik yang ada di lingkungan Unisma ataupun yang berada di daerah mitra-mitra kami, daerah binaan-binaan kami di seluruh Jawa Timur. Terima kasih atas dukungan masyarakat, Civitas Akademika, pengurus tamir, dan panitia yang hari ini melaksanakan prosesi penyembelihan hewan kurban tepat pada tanggal 29 Juni. Terima kasih atas dukungannya dan saya sampaikan terima kasih juga kepada para pemirsa Gajahnya TV atas partisipasi. Mudah-mudahan atas doa panjenengan semuanya, kami panitia dengan tua takmir Masjid Al Yakin Unisma bisa memberikan manfaat kepada masyarakat. Akhirnya, wabillahi taufik ila akhmi thoriq, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.